Setelah gaböti hawa fero saya mana. Ini jilid dua. He So'aya, lö kuböra sa'ae. Hadia u'a Lowalangi. He So'aya, hadia tuarigu bakha kefir bakha lopi. He So'aya, cukup kuböra. 5 juta, Ama. Oya manö ni'andrö khöma ba sekola. Oh, kefe. Beli buku, möi beli fena, fetolo. Ba oya manö nasa wa mai. Khöra fotokopi di mo radu. Talafo khö wa ya'ahowu kefe samakiko. Ya morörö ba nono alawe, wa kali ya'ahowu kefe mödö. Nogu, nogu. Na baba ya, Mang. Yo kiri, yo malah kefe sebua. Isa, möi uma pede amaku ine. Telefon kali, Fio. Ane möi ya, telefon. Ya'ahowu. Ya'ahowu talu. Ya'ahowu, Fio. Ya'ia bu talu. Sibu manö kefe de niŵa'ö samakiko ma. Ane giwei ada kefe. Fahe-faheania manö böhö talu. Ö'ila ine na khigudrö samakiko moarö mabu-mabu. Ye segi gamatania te talu maria ba nono alawe. Talu fahe-faheania talu nia tatu kumata, hanya mengkiri nia tatu kumata, talu ba. Lö ebua hö talu. Apa ini samakiko de? Failulu talu, apa ya? Lama gue sama gue. Lau talu sama gue. Kumoro-koro ba hadalu kuasu, Ama. Kumoro-koro ba hadalu ku, nai.